januar, januar, februar, februar, märz, märz, april, april, mai, mai, juni, juni, juli, juli, august, august, september, september, october, october, november, november, december, december, januar, februar, märz, april, mai, juni, juli, august, september, october, november, december. Im Januar, im Januar, im Februar, im Februar, im März, im März, im April, im April, im Mai, im Mai, im Juni, im Juni, im Juli, im Juli, im August, im August, im September, im September, im Oktober, im Oktober, im November, im November, im Dezember, im Dezember.